Bir düşün. Öldün. Artık savaşman gerekmiyor. Artık acı çekmiyorsun. Artık görev de yok. Tam dinlenecekken Kabuto geliyor. Haydi tekrar işe diyor. Naruto evreninde emekli olmak gerçekten zor. Özellikle de adın Itachi Uchiha ise. Dördüncü Ninja Savaşı başladığında Kabuto tarihin en tehlikeli shinobilerini Edo Tensei ile yeniden diriltti. Madara, Nagato, eski Kage'ler ve tabii ki Itachi Uchiha. İşte tam bu noktada çoğu kişinin aklına aynı soru geliyor. Edo Tensei Itachi. Acaba yaşayan Itachi'den daha mı güçlüydü? İlk bakışta cevap çok kolay görünüyor. Artık hasta değil, körleşmiyor, çakrası hiç bitmiyor. Üstelik öldürülmesi de neredeyse imkansız. O zaman kesin daha güçlü değil mi? Aslında işler o kadar basit değil. Çünkü Naruto evreninde güç sadece fazla çakra demek değildir. Bazen tek bir doğru karar binlerce jutsudan daha değerlidir. İşte Itachi tam olarak böyle bir karakterdi. Çoğu kişi onun Sharingan'ını konuşuyor. Amaterasu'yu konuşuyor, Susanoo'yu konuşuyor. Ama bence asıl konuşmamız gereken şey onun zekası. Kabuto bütün savaşı planladı, binlerce askeri vardı. Sayısız ölü shinobi'yi kontrol ediyordu. Ve buna rağmen savaşın gidişatını değiştiren kişi yine Itachi oldu. İşin ironik tarafı ise şu, Kabuto'nun en büyük silahı sonunda Kabuto'nun başına bela oldu. Kendi çağırdığı Itachi kendi planını bozdu. Gerçekten düşününce oldukça komik. Adam dünyanın en tehlikeli uçağlarından birisini diriltiyor, sonra da neden bana saldırıyor diye şaşırıyor. Kabuto o gün büyük ihtimalle hayatının en pahalı hatasını yaptı. Ama burada çok önemli bir ayrıntı var. İnsanlar genellikle Edo Tensei'nin Itachi'nin daha da güçlendirdiğini düşünüyor. Peki gerçekten öyle miydi? Yoksa Edo Tensei sadece Itachi'nin zaten sahip olduğu potansiyeli daha rahat kullanmasını mı sağladı? İşte bu sorunun cevabı Itachi'nin neden hala Naruto evrenindeki en korkulan shinobilerden biri olduğunu da açıklıyor. Ama önce Edo Tensei'nin nasıl çalıştığını anlamamız gerekiyor. Çünkü çoğu kişi bu jutsunun gerçek kurallarını hala yanlış biliyor. Kabuto'nun kullandığı Edo Tensei, Naruto evrenindeki en tehlikeli yasak jutsulardan biri. Çünkü bu teknikte ölüm bile anlamını yitiriyor. Bir shinobi'yi yeniden hayata döndürüyorsunuz. Üstelik sadece diriltmiyorsunuz. Onu savaşmaya da zorluyorsunuz. Düşünsene, yıllarca emek veriyorsun, ölüyorsun, huzura kavuşuyorsun, sonra biri geliyor ve diyor ki hadi bir savaş daha var. Gerçekten kötü bir iş sözleşmesi. Ama Edo Tensei'nin en büyük avantajı bu değil. Asıl olay sonsuz çakra. Normal bir shinobi savaşırken sürekli çakra hesabını yapmak zorundadır. Bu jutsuyu kullanırsam çakram yeter mi? Susanoo'yu biraz daha açarsam yorulur muyum? Itachi'nin hastalığı daha da kötüleşir mi? Edo Tensei'de böyle dertler yok. Çünkü çakra sürekli yenileniyor. Yaralanıyorsun, iyileşiyorsun. Kolun kopuyor, yeniden oluşuyor. Susanoo kullanıyorsun, devam. Amaterasu atıyorsun, hadi bir tane daha. Resmen sınırsız internet paketi gibi. İstediğin kadar harca. Ama burada insanların kaçırdığı çok önemli bir ayrıntı var. Sonsuz çakra, sonsuz güç demek değildir. Bunu en iyi gösteren örnek tam da Itachi'nin kendisi. Çünkü Itachi hiçbir zaman kaba kuvvete güvenmedi. O, rakibinin bir sonraki hamlesini savaş başlamadan önce hesaplayan adamlardan biriydi. Hatırlayın, Naruto ve Bii'ye karşı savaştığında Kabuto Itachi'yi tamamen kontrol ediyordu. Buna rağmen Itachi bir anlık fırsat yakaladı ve Sushi'nin gözü sayesinde kontrolü kırdı. İşte çoğu kişinin gözden kaçırdığı nokta bu. Edo Tensei Itachi'yi güçlü yapan şey ölümsüz olması değildi. Kendi beynini kullanabiliyor olmasıydı. Kabuto'nun yaptığı en büyük hata da buydu. Gücünü kontrol edebileceğini düşündü. Ama Itachi sadece güçlü değildi. Sabırlıydı ve zekiydi. Doğru anı beklemeyi herkesten iyi biliyordu. Kabuto satranç oynadığını sanıyordu. Itachi ise çoktan oyunun kurallarını değiştirmişti. Ama bu daha başlangıçtı. Çünkü Itachi'nin önünde şimdi Nagato vardı. Ve bu savaş onun gerçek seviyesini gösterecekti. Peki Edo Tensei Itachi gerçekten ne kadar güçlüydü? Bunu anlamanın en iyi yolu onun konuştuklarına değil, savaştıklarına bakmak. Ve ilk rakibi Naruto değildi. İlk gerçek sınav Nagato'ydu. Hatırlayın, Kabuto Nagato'yu tamamen kontrol ediyordu. Yani karşımızdaki kişi acı çeken eski Nagato değildi. Hiç durmadan savaşan, Rinnegan'ın bütün gücünü kullanan bir ölüm makinesiydi. Üstelik karşısında sadece Itachi yoktu. Naruto da vardı, Killer Bee de vardı. Ve ilginç olan şu, bu üçlü savaşırken savaşı yöneten kişi sürekli Itachi oldu.
İlk olarak Naruto'ya bağırdı. Gözlerine bakma. Çünkü herkes biliyor ki bir kez Tsukuyomi'ye yakalanırsan geçmiş olsun. Sonra B'yi uyardı. Ardından Nagato'nun hangi jutsuyu kullanacağını önceden tahmin etti. İşte Itachi'yi farklı yapan şey tam olarak buydu. O, rakibin hareketini gördüğü için güçlü değildi. Rakibin ne yapacağını henüz o karar vermeden önce hesaplıyordu. Buna satrançta 3 hamle sonrasını görmek denir. Itachi bunu savaşta yapıyordu. Nagato'nun Chibaku Tensei hazırladığını fark ettiği anda hiç zaman kaybetmedi. Naruto, Bee ve Itachi aynı anda saldırdı. Eğer o an sadece bir saniye bile geç kalsalardı muhtemelen savaş orada bitecekti. Birçok kişi bu sahneyi izledi ama çok küçük ayrıntıyı fark etmedi. Planı yapan Naruto değildi, Bee değildi, Itachi'ydi. İşte bu yüzden ben Itachi'nin en güçlü silahının Sharingan olmadığını düşünüyorum. Onun gerçek silahı savaş zekasıydı. Çünkü Nagato gibi bir canavarı kas gücüyle değil doğru kararlarla durdurdu. Ama asıl olay birkaç saniye sonra yaşandı. Nagato'nun bütün dikkatini dağıttığı anda Itachi Totsuka kılıcını kullandı. Tek hamle, tek isabet ve savaş bitti. Şimdi dürüst olalım. Naruto evreninde bu kadar havalı bir tek vuruş daha zor bulunur. Nagato dakikalarca herkesi zorladı. Itachi geldi, bir kılıç çıkardı, mühürledi ve devam etti. Gerçekten insan biraz da bize savaş bırak demeden edemiyor. Ama bu savaş bize çok önemli bir şey gösterdi. Edo Tensei Itachi'nin en büyük avantajı sonsuz çakra değildi. O zaten yaşayan haliyle de savaşın beyniydi. Edo Tensei sadece onun önündeki bütün fiziksel engellerini kaldırmıştı. Fakat asıl yanılmaz savaş henüz başlamamıştı. Çünkü sıradaki rakip Kabuto'ydu. Ve bu savaşta Itachi ilk kez öldürmek yerine kurtarmayı seçti. Nagato savaşı bittikten sonra çoğu kişi rahat bir nefes aldı. Ama Itachi'nin aklında tek bir hedef vardı. Kabuto. Çünkü Itachi çok önemli bir şey anlamıştı. Kabuto durdurulmadığı sürece bu savaşta asla bitmeyecekti. Yüzlerce Edo Tensei Shunobisini sürekli yenebilirdiniz. Ama Kabuto yaşamaya devam ettiği sürece hepsi tekrar savaşacaktı. İşte gerçek düşman buydu. Tam o sırada Sasuke de Itachi'nin peşinden geldi. Şimdi ilginç bir durum vardı. Bir tarafta hayatı boyunca kardeşini öldürmeye çalışan Sasuke, diğer tarafta öldükten sonra bile kardeşini korumaya çalışan Itachi. Hayat bazen gerçekten garip senaryolar yazıyor. İki kardeş yıllar sonra ilk kez aynı tarafta savaşıyordu. Kabuto ise artık sıradan bir ninja değildi. Orochimaru'nun deneyleri, Jugo'nun doğal enerji yeteneği, Kimamoru'nun hücreleri, Sandfor'un güçleri ve sayısız shinobi'den aldığı DNA sayesinde adeta yaşayan bir laboratuvara dönüşmüştü. Kısacası Kabuto'nun özeti şuydu: ne bulduysam üzerime taktım. Ama buna rağmen Kabuto'nun karşısındaki kişi Itachi olunca işler değişti. Çünkü Kabuto sürekli daha güçlü olmaya çalışıyordu. Itachi ise daha akıllı olmaya. Ve bazen zeka gücün önüne geçer. Kabuto mağarayı tamamen kendi avantajına çevirmişti. Her yer karanlıktı. Sesler yankılanıyordu. Görüş neredeyse yoktu. Kabuto için mükemmel bir savaş alanıydı. Ama Itachi bunu bile avantaja çevirmeyi başardı. Bir hamle, bir analiz, bir plan. Sasuke daha ne olduğunu anlamadan Itachi savaşın kontrolünü ele geçirmişti. İşte bu yüzden birçok kişi Itachi'yi yanlış değerlendiriyor. Çünkü insanlar onun gözlerine bakıyor. Ben ise kararlarına bakıyorum. Ve tam burada Itachi herkesi şaşırtan bir şey yaptı. Kabuto'yu öldürme şansı vardı. Ama öldürmedi. Çünkü amacı intikam değildi. Savaşı bitirmekti. İşte Itachi ile diğer shinobiler arasındaki en büyük fark buydu. Çoğu kişi rakibini yenmeye çalışır. Itachi ise sorunu çözmeye çalışıyordu. Ama bunu nasıl yapacaktı? Cevap Naruto evrenindeki en ilginç doujutsulardan birinde saklıydı. Izanami. Izanami, Naruto evrenindeki en ilginç tekniklerden biri. Çünkü amacı rakibi öldürmek değildir. Onu değiştirmektir. Kabuto hayatı boyunca başkası olmaya çalıştı. Önce Orochimaru'yu örnek aldı. Sonra onun güçlerini aldı. Yetmedi, başka shinobilerin DNA'sını kopyaladı. Kimamoru, Jugo, Sandfor ve daha niceleri. Kabuto artık kendi kimliğini bile unutmuştu. İşte Itachi bunu fark etti. Eğer Kabuto'yu öldürürse savaş bitecekti. Ama sorun çözülmeyecekti. Bu yüzden Izanami'yi kullandı. Kabuto'yu sonsuz bir döngünün içine hapsetti. Ta ki kendini kabul edene kadar. Düşünsene, karşısındaki adam seni öldürebilecek güçte
Ama seni öldürmek yerine hayat dersi veriyor. Gerçekten Itachi bazen Shinobi'den çok psikolog gibi davranıyor. Kabuto sonunda gerçeği kabul etti ve Edo Tensei'yi kendi elleriyle bozdu. İşte savaşın kaderini değiştiren an tam da buydu. Şimdi en baştaki soruya geri dönelim. Edo Tensei Itachi gerçekten yaşayan Itachi'den daha mı güçlüydü? Cevap, evet. Ama sandığın sebepten dolayı değil. Edo Tensei ona yeni teknikler vermedi. Yeni bir Sharingan da vermedi. Yeni bir zeka vermedi. Sadece onun önündeki bütün fiziksel engelleri kaldırdı. Hastalık yoktu, körleşme yoktu, çakra sorunu yoktu, yorulmak yoktu. Yani yaşayan Itachi'nin sahip olduğu inanılmaz zeka bu kez hiçbir fiziksel sınır tarafından durdurulmuyordu. İşte Edo Tensei Itachi'yi bu kadar korkutucu yapan şey buydu. Peki yenilmez miydi? Hayır. Naruto evreninde yenilmez kimse yok. Hashirama, Madara, Altı Yol Naruto, Altı Yol Sasuke, bu seviyedeki karakterler hala çok büyük tehdit oluştururdu. Ama Akatsuki üyeleri arasında değerlendirecek olursak, Edo Tensei Itachi muhtemelen en tehlikeli isimlerden biriydi. Çünkü bazı karakterler güçleriyle savaş kazanır, bazıları ise akıllarıyla. Itachi ikisini de yapabiliyordu. Ve belki de onu özel yapan şey, hiçbir zaman en güçlü olduğunu iddia etmemesiydi. Her zaman en doğru hamleyi yaptı. Belki de gerçek güç tam olarak buydu. Şimdi sıra sende. Sence Edo Tensei Itachi gerçekten Akatsuki tarihinin en güçlü üyesi miydi? Yoksa bu ünvan hala başka birine mi ait? Yorumlarda fikrini yaz. Çünkü bu tartışma Naruto hayranları arasında muhtemelen hiçbir zaman bitmeyecek.